Okey. Wah, ya. Hold me tight, read my lips, don't need a word to say. Lay me down, blow my mind, let's take it all the way. Tell me will you love me tomorrow, like you love me tonight? Oh, oh. See, we can worry about it tomorrow. Just give me tonight. Love me till it hurts. Aus. Aus guys. Aus bro. Nampak ya? Okey. Wah, ya. Nya alai nya ke titi enda tali teladan dichuan ke kami rebak ke dudi tu. Nyadi dulu ku ngangau enu kumang dayang jawai enggau kitai pepit duduk berimbai enggau bunsu tikai penan tuang endu sichong bunsu upung buah pinang endu endat uri sibit segi empat bunsu ketupat nyiur undang endu tematu tali baru bunsu telu manuk kepayang Endu Santiah Bunsu Siriah Tumbuk Tekang Endu Dara Lentok Bunsu Jawok Lunok Mulai Kelup Kumbang. Jadi punya mega aku ngangau kita bunsu pulut bunsu letup bunsu tuak bunsu arak bunsu pengenan bunsu penyaran bunsu punabi bunsu penganti bala kami ke datai ari Kerenga Batar. Kami tu nak datai ati gaga ati ati sayo ke jadi kerampang bungong sida melanyi ujang melisa enggau sida endu kerena dara dara ngantok. Nya ngasuh kami ke datai ditu tubuh kami amat mayuh. Sampai sebalo, jadi semua ke mau ke bisi kena sipat. Jadi uh, beri selamat lemai ngagai semua bala kitai ke udah datai ba Rumah Cerida Sungai Madur Bintangor. Pia mega ngelalu ke penatai bala ari raban sida pengantin indu kitai ke datai ngusung kitai di Madur ditu iya nya datai ari Ruban nya. Tepik ke nyadi ke penatai bala raban pengantin indu kitai ari Ruban. Mana ngena sana dah. Mana nabi tu tarai. Ah. Jadi bala pengabang bala sepiak ari pengantin itu ke udah niki mega belumai. Meri besai terima kasih ngagai Mata Biak kitai ari Ruban iya ke ka miau piring lalu miau peniki semua bala kitai ngagai rumah Cherida di Sungai Mador ditu. Nyadi kena kitai nerus ke pengawa kitai pengawa miring kitai udah tembu nyadi aku enggau basa ke besai ngangkat ke tuai rumah kitai ke ngepa perabung kitai di Sungai Mador ditu iya nya tuai rumah Cherida. Bejaku sereta dua ngelalau ke ngelalu ke penatai semua bala kitai ke bisi datai baka kelemai tu. Ke basa ke besai ngangkat ke ke rumah cherita. Tuai ke rumah Nya sani enggau bala kaunselor enggau bala ke bukai ke bisi datai tu. Nyadi aku amat terima kasih ngagai kita semua laban kita rami datai mayuh. Datai ngagai rumah panjai kami baka kelamai tu. Kami sebuat amat gaga ati meda penatai bala kita nyadi ti sema penyambut kami tu tadi bisi kurang aku minta ampun kita sebuat. Ngarap ke kita anang ngemana ke nya ti mana kita pulai ke Seratu Bau. Nyadi baka. Makai niti ruai hotel diirup ruti nya mah dulu jepun kitai au. Nyadi bala kitai ari Ruban, bala kitai ari Seratok, ari Bayong iya ke bisi enggau baka kelemai tu enti kitai tu tadi berasai peluh uhh niti jalai nya tadi lalu pia mega udah peluh duduk ditu seraya ke nganti ke makai nadai salah endur kitai sebuat begari baru mandi baru ai Sungai Madur enda jauh ari tu. Bala mayuh enggau kaban belayan iya ke bisi datai ari ulu ari ili baka ke malam tu. Besaksi ke semua kitai dalam pengerindu ba taun baru. Kitai meda pengantin ke dipadu ke kitai disaksi ke kitai jadi belaki bini ba atas pelamin baka ke malam tu mansut kediri. Enggau basa ke besai aku minta semua bala kitai ke datai sama bela bediri meri tanda pengaga ati enggau basa ngagai pengantin kitai baka ke malam tu. Minta semua bala kitai sama bela bediri. Bala mayuh enggau kaban belayan ke bisi datai baka ke malam tu. Besasi ke semua kitai sekali agi. Kitai meda pemansut pengantin lelaki kitai Igat Wilson Apang anak Nyawin enggau pengantin indu kitai Jessica Jelumi. Anak ibi iya ke bansa baka ke malam tu kena kena ke ngepan iban. Tepia ke nyadi kitai nanda ke seduai iya dipadu ke kitai jadi laki bini. Anak Nyawir lalu pengantin indu kitai tu Jessica Jelumi anak ibi. Kemalam tu pengantin iya ke bedai ari Tukang Sekagit diiring apai enggau indai pengantin kitai. Apai enggau indai pengantin lelaki kitai Encik Nyawir lalu Encik Nyawir Encik Nyawir lalu indai pengantin lelaki kitai Tuan Suti. Pia mega kemalam tu isan seduai iya apai pengantin indu kitai Encik Ibi enggau indai pengantin indu kitai Puan Mendu. Sekali agi bala mayuh ke bisi datai baka ke malam tu nembiak ke nyari tanda pengaga ati kitai ke pengantin kitai baka ke malam tu. Igat Wilson Apang enggau Endu Jessica Jelumi. Meri besai terima kasih ngagai semua bala kitai, minta semua bala kitai sama bela duduk jenuh. Pia mega minta pengantin kitai uh, berdiri dulu meri uh, peluang ngagai cameraman kitai ba bingka gambar. Apai pengantin lelaki, pengantin indu kitai Encik Ji enggau indai pengantin indu kitai Puan Mendu. Minta apai enggau indai pengantin kitai duduk semak kiak kami baru ya. Ni apai enggau indai pengantin indu kitai semak kami. Enggau apai pengantin lelaki, indai pengantin lelaki sama bela semak kiak. Ba mua anak kita dia. Selamat lemai sereta salam penuh penyayau. Kaban belayan enggau semua pinang kitai ke malam tu ti penuh enggau tanda pengerindu. Malam tu kitai datai semua, kitai datai kitai sangkai ukai semina nyadika kaban belayan, Ke ditesau ba iya nya ari sepiak pengantin lelaki enggau sepiak pengantin indu. Tang kitai tu meh ke udah diselatan ke Petara nyadi ke saksi dua iku anak mensia nanggam pengerindu nyentuk ke ngikat tali janji malam tu. Cherita ke udah diselatan ke Petara dijaga enggau sampi lalu diintu dipejadi ke dalam siti tali semaya. Tali semaya ke diikat Ba siti pengerami melah pinang. Malam tu siti aja cherita. Cherita ngenang Igat Apang enggau Endu Jerugi kitai ba malam tu. Kepia ke nyari ngagai seduai iya. Pia mega ulih bini kitai sekali agi meri ke meri tepik jari ke pemadu inggar ngagai diri empu laban ti ulih ngenatai ke diri baka ke malam tu. Tepik ke jari ngagai kitai semua mega. Kaban belayan sereta bala ke bisi datai minta pemendar kami sebuat meri besai terima kasih nuju kedua piak ari pengantin lelaki tauka indu ti ulih ngelimpangka diri datai baka ke malam tu ba rumah panjai sida di Sungai Madur ditu. Terima kasih ke penyayau, sampi, enggau iring kita lalu nyentuk kedua iku anak mensia tu dipeda kitai duduk ba pelamin ba titik ti pemadu chukup memanah baka ke malam tu. Lalu tentu mega ngagai semua bala ke dikangau ke malam tu sekali agi kami meri selamat datai. Penatai bala ibu, bala aya enggau kaban belayan nya meh tanda penyayau kita chukup berega. Nadai sampi enggau berekat ari semua kita, kebahagiaan tu enda lengkap asai. Bala mayuh, bisi kitai bekenang ke siti kebahagiaan chukup sukar disukat kitai enggau leka jaku. Lalu malam tu. Kitai ngasai ke kitai ngasai ke enda ibuh enggau jaku mayuh, ari tuchum ke dipeda, ari ketawa ke didinga, lalu pia mega ari semengat ke diasai menuh ke ruai malam tu penuh enggau kaul ti chukup rat. Nya alai, malam tu ukai semina rami melah pinang tang mega rami ti ngerapat ke kaul kitai semua. Aram kitai sama ngiring pengerami tu sekali agi ngena sampi, ngena ngena pengerindu lalu tentu mega kitai meri kempik ke jari sekali agi pemadu inggar ngagai pengantin kitai. Bala madik enggau kaban belayan iya ke bisi datai baka ke malam tu. Pengantin lelaki kitai. Terima kasih ibu waya laban udah nesau udah ngangau semua bala kami datai ngulu pengerami anak seduai baka ke malam tu. Terima kasih minta seduai duduk. Iya mega meri tabi sereta basa ngagai apai pengantin indu enggau indai pengantin indu kitai baka kemalam tu. Iya ke mai bala suku juru kitai ari rumah nya tu minta seduai sama bela bediri mega. Tu iya ke bempu anak indu kitai baka kemalam tu. Kepit ke jari ngagai apai pengantin indu enggau indai pengantin indu kitai. Terima kasih ya unggal laban ke udah ngemai bala ari rumah nyin nyentuk datai ke Mador ditu. Minta seduai duduk. Terima kasih ke seduai. Pia mega ke malam tu enda ditinggal ke aku meri tabi sereta basa ngagai tuai rumah sida di Sungai Mador ditu iya ke ngempung perabung sida ba rumah panjai ditu iya nya tuai rumah Cherida kitai. Minta iya Kita nyambut penatai kami. Kepia ke nyadi ngagai orang Madur. Terima kasih agai rumah. Pia mega meri tabi sereta basa ngagai tuai rumah iya ke ngiring kitai ari Ruban ngin. Iya ke nyadi tuai kayau kitai ke nyadi ke pun pengawa pugu pengawa kitai pugu adat kitai di ari Ruban nyin ngenatai ke diri baka ke malam tu. Minta ke rumah kitai ari Ruban nyin bediri ngambi ke bala di Madun ditu ngelala nuan ke rumah. Ngelala lembau diri asai pun pedis patung ke rumah. Malam tu ti bai orang benyut-benyut ulih tang mesti ngirup mimit pelaba tu. Terima kasih ke rumah ke penatai nuan ngemai bala kitai ari Ruban. Enda ditinggal ke aku mega. Meri tabi sereta basa nyangka enda dikelala aku bala pemancha, enda ditemu aku bala pengulu, enda dipeda aku bala konsla kini ke enda dikelala enda ditemu aku nama. Pia mega ngagai tuai-tuai opis perintah, tuai-tuai opis kompeni, indu lelaki, tuai biak enggau semua bala kitai ke bisi datai baka ke malam tu. Salam penuh pengaga, salam penuh pengerindu. Pia mega selamat taun baru ngagai semua bala kitai iya nya satu di bulan satu 2026. Lalu sekali agi meri selamat belah pinang ngagai pengantin kitai baka ke malam tu. Tepiak ke jari ngagai pengantin kitai. Dikena kitai neruska pengawa nitihka utai ke udah dipekat orang ngagai aku tadi, aku enggau basa ke besai ngangkatka menyadi ku lemambang biak baru miau pengantin kitai laban seduai aku udah duduk kediri ba pelamin baka ke malam tu. Enggau basa ke besai ngangkatka menyadi ku lemambang biak kitai angkat. Ni bala tukang chung kitai di Manur ditu? Iya ke megai ai kitai di Manur ditu ni? Nyadi iya beketu, manuk betelu dalam babas, ku Lemambang tu sebedau bebiau dulu cas. Enda pia iya madi? Ah, iya enda tu lancar lagi ku diau nama enda ada cas dulu. Ni tukang enchung kitai ditu. Enda tu dapat kini orang malu ditu. Nadai angkat siku ah, jadi tukang enchung. Bisi tukang enchung sida ditu? Ah. Betul Mapang? Betul. Ada dua sebai tu. Besai agi ke pasal nama tubuh dua. Betul nya betul. Ti baka kami dua unggal ke kami. Tekenyit ku nyengkak bulang kaki kawin ngok ijak gemuk duduk pepit dada ku lain rasa asai ke dedut kada enda asai tu pengesal ati kita aki rekaya musik lebuh nyawang. Taun 2026 tu, tu meh terubah bala mayuh amat datai nemuai datai ba rumah ku ba Sungai Mabur tu. Terima kasih semua ngagai kita kaban belayan ke udah datai ba malam tu. Nyadi kitai ke berami datai kitu kitai deka gaga deka meda pengerindu anak madik ku senapang enggau endu Jessica tu tadi munyi ka Nancy kitai meda pengerindu seduai iya dah datai ba penyangkai. Terima kasih ngagai Allah Taala laban udah nyatung seduai iya nyadi ke rayat rumah cherida ditu. Terima ga pia mega ami kitai nemu bala rayat ditu seduai iya udah sain KPN. Pia mega endu Jessica tu muai ngagai menyadi aku nyawin kitu ambi kita nemu. Pia mega baka jaku. Ngasuh ke ti suba ba bulan enam udah sah ba menua kitai Jeruban din lalu ke malam tu sekali agi seduai ngerasuh ke tinchin tu ba mua mayuh kitai di Mandur ditu. Nyadi keterubah endar sebedau kitai nerus ke pengawa kitai baka ke malam tu aku ngangkat ke tuai rumah kitai di Mandur ditu ibu pengantin lelaki mega tuai rumah kitai di Ruban minta seduai sama bela bemua ditu seduai. Ditu ba punggang ditu seduai punggang mija ditu. Ulih dah? Okey. Nyadi tuai rumah nama kebuah aku ngangkat ke seduai laban aku meri basa ngagai seduai. Nyadi iya ke jadi malam tu iya nya peranak ba rumah panjai seduai rayat nembiak redak seduai ke jadi iya ke dipeda kitai duduk ba pelamin baka ke malam tu. Ba mua kitai mayuh bisi dua dua iti tinchin ba mua kitai mayuh dia. Lalu iya ke mit tu pelaba aku tinchin iya ke indu betul. Iya ke besai agi nya tinchin iya ke lelaki. Nyadi tuai rumah cherida aku meri basa ngagai nuan sebagai nuan orang ke tuai iya ke mangku pengawa ngempung perabung kitai ditu. Minta nuan megai tinchin pengantin indu kitai, tinchin pengantin indu kitai. Ai ke mit tu agi tuai rumah. Au iya betul betul. Anak aaa tinchin nya aja pegai nuan tuai rumah. Aa tinchin nya aja. Tu indu tu. Ah tinchin indu tu nah. Okey. Tuai rumah ah, semak ke agi kitai tuai rumah. Tuai rumah aku meri basa ngagai nuan nyerah ngagai indai pengantin lelaki kitai. Nama kebuah nuan nyerah ke dulu tinchin menantu iya nya ngagai iya laban indai pengantin lelaki kitai tu kena kitai meri basa udah ngandung ke anak iya lalu ngada ke siku mensia Ke lelaki, iya ke nyadi anak iya ke dipeda kitai dirami kitai baka ke malam tu. Nya meh pengelelak pengibuh siku indai nyentuk ke anak iya diri ke rumah tangga baka ke malam tu. Enggau basa ke besai minta ke rumah nyerah ke tichin nya ngagai indai pengantin lelaki. Pegai enggau dulu ibu au. Malik kin balik kin seduai pama mambi anu gai ibu. Anu gai wai malik ngagai iya doi pegai tinchin ke rumah megai tinchin malik ngagai cameraman kin doi. Haa. Nyadi tinchin tu udah diserah ngagai nuan, tinchin menantu nuan wai. Laban malam tu menantu nuan bediri ba sepiak anak nuan tang tu enti kitai Iban nama iya udah nyadi menantu tu lalu sebilik enggau kitai ukai menantu iya agi nyu nyadi anak kitai. Dikena ke nuan ngambu ngambu menantu nuan nya ke anak reti iya. Melalui anak nuan ke lelaki tu jadi enggau iya, aku minta nuan nyerahka tinchin nya ngagai anak lelaki nuan diatu. Pegai pegai enggau tunjuk, pegai enggau tunjuk indai ne. Indai ne pegai enggau tunjuk. Haa ngambi ke dipeda agi. Haa. Nyadi tu Igat laban nuan ke udah nyadi siku lelaki lalu udah nerima pengerindu ari siku indu ke tanda seduai nyadi melaki bini, aku enggau penuh basa ke besai minta nuan ngerasuk ke tinchin ba tunjuk manis kiba bini nuan. Ari kiba iya. Lubah-lubah ngambi ke ambi gambar. Tebing ke jari kitai ngagai pengantin lelaki kitai. Ah, tuchu ambi kat nama orang ambi gambar. Ah, pia iya tuchu ambi kitai. Berega tuchu ambi tu. Ah, jadi semalam tu ke rumah tu tinchin menantu kita munyi utai ya. Ha, nya tinchin pengantin lelaki kitai. Nyadi laban nuan ke ngempu perabung kitai di rumah din di Dabai Tiga din, Aku meri basa ngagai nuan nyerah ke ngagai indai pengantin indu kitai tinchin menantu iya. Haa ngambi gambar haa ngambi korang ngambi gambar seduai. Nyadi tinchin tu ai nama kebuah kami ngasuh nuan megai ke tanda nuan ke udah haa ngandung ke anak nuan semilan bulan semilan hari tu meh pengelelak Siku indai pengibuh siku indai ke ngada ke siku mensia ke dunya tu. Enggau basa ke besai aku minta nuan nyurung ke ticit ngantu nuan ngagai anak nuan baka ke malam tu. Haa lubah-lubah ka. Nyadi endo laban iya ke sepiak nuan tu diatu iya ukai pangan nuan pia mega bala mayuh iya ke dipeda kitai baka ke malam tu besaksi ke semua bala kami ke datai tu lelaki ke berimbai enggau nuan bediri baka ke malam tu ukai pangan nuan ukai orang bukai ukai orang luar munyi ke utai nyadi bala kitai mayuh pegila lusa enti meda seduai iya begulai Seduai tu udah jadi melaki bini ukai orang luar ukai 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 orang disimpan apa indah apa nama ke disebut kitai baka ke ngelama tu. Tang tu meh udah sah ba mua kitai mayuh. Lalu kena kitai ngesah ke agi aku minta nuan endu nyarung ke tinchin ba tunjuk manit laki nuan. Ari kiba sama ari kiba. Nyin nyin kiba iya. Haa getar getar jari dom nya. Kesal dom. Ha malik kitu ngagai cameraman kitu malik. Ha. Ha. Asuh rendar ka. Gini gini tu. Ha tujuan. Ha, okay, malik ngagai cameraman. Okey, semak-semak lagi kita uh, kita sebuat baru ya. Semak ngagai pengantin kaki. Ah, ngambil gambar sekali. Udah cak? Okey, jadi ke malam tu mega ba mua kitai ditu bisi uh, bisi kiak berapa tingkat? Tiga tingkat kiak kitai baka ke malam tu. Nyadi sebedau seduai uh, uh, melah kiak nya minta seduai mansang ke mua ke agi ngambika Besasi ke kitai mayuh seduai nanggam pengerindu nyentuk ke pengujung dunya baka kemara tu. Kitu agi wai anan tu jauh di belakang gin rami anak kitai haa. Minta megai pisau pengantin lelaki enggau pengantin indu sama bela ngambi pisau lalu minta seduai melah kiak ke tanda pengerindu seduai udah beserangan baka ke malam tu. Minta seduai melah kiak seduai baka ke malam tu. Tepik ke jari kitai ngagai pengantin kitai. Ah, belah baru sekali lagi. Malik ngagai cameraman. Ah, sekali lagi. Jadi keterubah endar tu dom laban uh, tanda pengerindu kitai ngagai pangan diri nya meh kitai ke likun enggau pangan diri aku minta nuan nyapi bini nuan kiak dulu dom. Ah, sungkit enggau nya mega. Ah. Ya, sapi mayuh-mayuh ku bala ari belakang ditu lah ke bini nun guam ku sida ya. Ah, minta enda nyapi bini nun kiak dong. Nya baru mentas ngena tunjuk jari. Ah, minta bini iya mega nyapi laki iya kiak. Ah, sapi enggau tunjuk jari mega. Nama nya temajak kata getar. Ah. Ok. Agi endu au agi nuan megai nya endu. Laban nuan diatu udah ukai dambu orang tu ke menantu agi munyi ku utai. Kanak orang tu udah nampil udah beringgap ba bilik sida iya di Madur ditu aku minta nuan nyapi entua ne ke indu. Kia. Anang lembau-lembau endu tesungkit mayuh-mayuh ke malam tu entua anang gerinti enda nganu laban rami. Haa. Nya, terima kasih ibu indai ku kitai udah ngada ka aku siku laki. Kita ulih orang ngajar ni yo. Ulih orang ngajar sida tu. Tua nang awak lepas selalu bebini. Eh salah, selalu ngadu kura bebini. Selalu ngadu kura bebini. Okey, uh, minta nanya nyapi tuan ke lelaki. Ah, sapi meh mayuh anak kesal meda mua entua. Udah nya endu ke rumah kita tu anang enda nyapi nuan nalah nuan te enda dikerindu dukum iya nuan agi. Huh. Nunding ne ke rumah. Anang anang ngambi ati. Ya, nyu majak nyu majak getar-getar ya, nyu semak ke rumah. Ah, okey, terima kasih ngagai pengantin indu kitai. Minta pengantin lelaki mega nyapi entua iya ke indu kia. Sapi mayuh ke entua tu. Mua kitai mesti tuchum ngagai entua. Ah, nya baru chun. Gaga entua ne peda deh. Ha. Nya. Ni nemu datai ne dabai dila gaga ke entua ne kiak ne ila. Sapi entua ne ke lelaki. Besai seput unggal nya meda menantu iya nyungkit nya. Irau ke nya tak kelalu besai. Ah, nya menantu ti badas. Sapi memayuh tentu. Terima kasih apa ku kitai. Ah, tu rumah kita tu pedanan. Ah, sapi memayuh ke tu rumah kita tu. Ni nemu nemuai no kena bai ke lalu bantai ke biar datai dia nila. Hmm. Ya, kami de ruban dia nak bantai ke biar, calangkau bantai kena tu rumah. Ah. Okey, tepiak ke jari ngagai pengantin kita enggau semua bala sida ya sebilik. Agi bisi utai ke dipeda kita wai? Nama? Kandi. Tang nya datang enda ne cha, laban nya mesti dalam album kitai. Besasi ke semua bala kitai ke bisi datai baka ke malam tu. Kanji enda kanji dudi halah. Sida ke nembiak tutup mata anak-anak kita nya iya ke bedau 18 nya. Dom enggau endu tu meh orang ke nyadi ke sasi seduai niri ke rumah tangga baka ke malam tu. Ba mua mayuh kami minta seduai besium ulih. Ukai kita seduai iya ke tanya tu. Kita nang ulih ku kita. Seduai iya ke tanya tu. Haa enda deh pementas kindu. Empai nya. Empai. Ok dom. Peda enggau bala kaban belayan ke datai baka ke malam tu. Minta seduai betentang mua enggau pangan diri. Semak ke agi kita sebuat semak ke agi. Haa semak ke agi kia. Ngambi ke orang nyamai ngambi gambar. Tarit dalam-dalam seput nitih utai ku MC. Haa ni. Dalam pengerindu, dalam kitai nanggam pengerindu, sida iya ke baru bepangan, nama utai disebut kita tiga igi perkataan nya? Nama? Reti nya tiga kali ensium bini dum. Tiga kali ensium bini ukai ba endur ke sama aja, tiga alai ke bebida ensium bini. Udah ready dicak? Udah. Ok. Keterubah endar dini kitai ensium bini kitai. Nasib. Satu, dua, tiga. Lubah-lubah orang ngambi gambar. Satu, dua, tiga. Tangkung kenyalang nya ngumba nya. Nya, nya, lekat tangkung kenyalang. Dua. Anak guai, orang tu enda sempat ngambi gambar. Gelojo. Luba-luba. Okey. Yang kedua, dini kedua. Luba-luba orang ngambi gambar kedua. Ah, ulih tak? Ulih. Anang guai. Laban ari mulut kitai nyebut I love you nya tadi. Kitai minta seduai besium ba mulut ulih? Ii, kandi kita tu. Okey, satu, dua, tiga. Luba-luba au. Momen tu cukup berega ba gambar seduai. Ah, tepiak ke jari kitai ngagai pengantin kitai baka ke malam tu. Puas ati sida iya nemu ko. Okey. Seduai laban kitai ke deka neruska pengawa kitai sebedau seduai nukar gari pengantin seduai baka ke malam tu ngagai ngepan kedua seduai baka ke malam tu. Ba atas mija dia ngambika kitai nembuka semua pengawa kitai baka ke malam tu udah dijanji kami doi menyadi tu tadi. Minta aku nadai entu pengawa bukai nganti kitai ke meda pengantin kitai nukar ngagai ngepan kedua seduai iya lalu mulai kediri kitu baru lagi. Udah nya seduai iya nyadung ai pengantin niti ruai. Baka ke malam tu kitai neruska pengawa kitai ke tinggal ditu nya Bambu Isan. Minta bala kitai ke udah nyediaka perengka kena Bambu Isan tau mantai keluar. Keruai kitu kena kitai beperisan. Nyadi enggau tu aku ngangkatka pengantin kitai mulai kediri ngagai ke start ken baru lalu nukar ngagai gari kedua seduai baka ke malam tu. Dua tiga silih mangkuk seduai silih mangkuk haa. Haa tukup ke ba pala. Okey. Haa seti ketiga kali dulu. Ha? Au. Satu, dua, tiga. Silih mengkuh seduai. Ana masa anu ubah-ubah ka. Ha. Takut ke ba pala. Ha. Namanya basah dah. Okey, yang ketiga. Satu, dua, tiga. Silih mangkuk seduai. Ah, tunggu ke pala. Okey. Keempat akan ada baru mangkuk. Satu, dua, tiga. Silih mangkuk seduai. Nah, baru semua nah. Ah, cukup ke pala. Apu, namanya tak basah mua dah. Aha. Okey. Segi mangkuk seduai. Oh, segi. Satu. Ah, segi mangkuk seduai. Pedis nyakor nama yang dah menunggar begitu. Satu. Oh. Satu. Dua, tiga. Hidup muda. Ah. Satu, dua, anak gua yang ciasa. Nya lah nembiak aku pedih dah. Siku pedih satu hari nembiak. Au. Segi dulu, segi. Satu. Berapa nya? Satu, dua, tiga. Hidup lah. Hidup, hidup, hidup. Cepat ki. Kat bawah mangkuk, kat bawah mangkuk. Ah. Okey, segi ke mangkuk tiga kali. Satu, dua, tiga. Okey, terima kasih ngagai bala isan ke lelaki. Sida ke indu tuju iku tuju iku. Tabi jari udah tabi jari. Dua, tiga. Anak guai seduai kedua. Irup abis, irup abis tungkup ke ba pala udah nya. Tungkup ba pala. Ah, nya mah kami ngai ngajung manuk mekang-mekang. Ndai apri saya semegang ngajung malam tu. Dumai sida ya tangki besai meh nama iya besai tu. Satu, dua, tiga. Silik anak guai silik anak nya. Gelojo. Ira meh. Lalu tukup tempat pala. Ah, tukup pala. Aman ah. Ah, okey. Segi ketiga kali. Satu, dua, tiga. Sini akan mangkuk seduai. Nama ni kita getar. Eh? Mata bukan puasa. Ya. Ya. Satu, dua, tiga. Sini. Lalu yuk. Takut apa pu pamato. Nyau kupur kedua gaji kita. Okey. Okey belum? Satu, dua, tiga. Sini. Aku Aku sama dah. Nak tungguan kau. Pama nama luak kita ini. Gila be dulunya, anu kau cerita kenya. Kurang rasanya. Ah, okey, segi ke mangkuk seduai. Satu, dua, tiga. Sini ya, lalu ilok. Nama ni ngambil senyap mayuan dan ya. Ah. Apa tak cukup ke dah? Okey. Sikit ke mangkuk seduai. Satu. Ah, ni kedua ni mana dia? Pos seduai ni dah. Ah. Eh, potong setiap lah dia potong. Kau orang rasuah ni, ini kan rumah ni tadi. Betul, betul, boleh mati. Okey, tapi jadi, tapi jadi isan, isan je. Ah, isan. Isi istilah menikmati. Sama otai. Betul. Uji kena cara kau, muak sudah. Ya betul. Kena saya sis. Jadi ni apa pengantin induk, ngawinai pengantin induk serta apa pengantin lelaki berbaisan berbaisan. Anang gue pulai keruban. Ah. Apa pengantin induk, inai pengantin induk, apa pengantin lelaki, ngawinai pengantin lelaki minta gitu kah? Jadi tu kami jadi kita pada dulu. Pengumuman sidang ke kelak hidup tu dulu, hidup tu dulu. Seki kepala seduai. Seki kepala seduai. Ah. Mereka lelaki mengikut di belakang. Ah, nak selai sila yang pan babu isan. Tapi jangan ngomongkan diri kita isan dia ngomongkan diri. Dia hidup tapi lelaki lelaki tapi hidup juga. Ah, begini ya. Tapi akan jadi sekali lagi dengan sedap pan. Bersamping ke kita pan mega udah tu boleh reta boleh terkira betul apa lipat. Bye.